bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii. Omugeni bwisiko igarabe omugavana bwe county ya Kisii omoske Paul Simba Arati gati y'abageni bande abange kigosoli ao nga kigosoliwe mwancho mutegereri. Karibu sana elinde omumerane n'abarali aba Kisii FM elinde tochengera sobwamo litukeli lyabatata baito. Kisii FM Father's Day lituko lyogochengera abatata baito tomocha. Kisii FM emerongo kendananye enukutayemo nerenka yomogusi. Okay, mutegereri wairire biyana inde so tegerere teredia ochenga kecheba n'umurogoba kwa iguru ya Father's Day unatobeto kumanye kurumbaso wikana inde chenga kechiga ngwato mugeni gaiga ase studio entora kwanera litukeli lyabere likombi gusana chenga kichinyinge na tirikorrekana gusineri tuko ligotamburirwa buyayigo na inde na sekira kinirende asenge nchunga eliga aso moyigora be ase county ya Kisii litukule nyuma piri jinsa mojiri cha Nyanturago ntubwato yo mobo wose bali batambwire litukule nande baleganeti abantu ase litukule karibu ase studio kwa nyo mutegereri mbia mano mekenya. Yes, mutegereri yo ntegerete korwa Kisii FM 94.1 kwa tenga wairire bia na bali chinse cha maiko kwa tenga wakire bia kyara wono mambia ase chinse cha maiko na Kisii FM nerede kumete ko bwata yaro maite ko bwata mule wa tore worldwide drase elinki yeto mondakorika Kisii FM stroke zeno osage bas ensengi ma tokoiweka karibu ase studio mheshimiwa Steve Arika omo MCA ibeno woda okirega iga ase studio right away etokura chakira ase ensema yiga yeri tukeliga lya mambia Father's Day neri tuko mheshimiwa liaro kanire litabwa diobolito mono buna Mother's Day nasiki gose omanyete bintu abantu bachibaka ibo mumbura bakagenda somo subati mono ke tuko musubati bano bakabantu bakeba na kyo konyoranga no ina mashirika yako konya abange bawo konya bangina bali konya bakaka no ina abana baitu balomete ngumbu abantu bamete Nairobi ekera ko arangiri umuyibuli mamu mwabakura arangiri igo nande bono na kinarengere tinga tio tuareliete litukeli ya Father's Day diabere ligo sereke wasichinse chisiko na kora Mother's Day ngoteba mama baitumbe mona sogocha na wakero musubati meisi mbangambia mona sogoche koba mogani wesiko litukeli ya Mother's Day. Yes, nande tukalikora pia na abagaka lende bakubulinga inturende abagaka elitonga irire ekero na wata mangana cervical cancer kuru America Texas abagaka bajite bakubulinga ana bangina boka bakurwaliwa kabatebya nenu nimba bangere okubanga bona kuguka lichima pili mheshimiwa kwa beire unique yake elibuli naboli komo nabona randirete direct igo ase emeremo yao kora kurwa choruno mu MC ase metinye 5 na 3 yoka wakore function sana chinyinge chinsemo kiri cha Anyanturago ikiagana kibwate getieke naria okumerania abantu be ward yao nabageni bando guchika ku ruchinsemo chesiko na kiri tukeliga oli bangeteria mambiriro lyo litukeliga ndi bangire wansa omugeni bwesiko no tukuchakera usene ibintu biribikaro biribikaro tuchakera no biribikaro ebikaro intukabwate Lions Club kuru Nairobi ekolingoli ya maiso kyara Lions Club no matebune kumete banje tengo chabale bache free medical camp kolingoli ya maiso tukabwate lisirika kurwa Equity Afya nechirigiriria marwaire yabagaka baitu babwate tubwate kurunya tari yetu ya General Hospital necheche pime abagaka prostate cancer abantu mbaligirwa maino abantu mbaligirwa mato igo
komenta nayo ntubwate nyagitari ya Oasis nero nekaro asoko bwaterana namangana koranga abagaka baito barigereriwe ntukabwate abanyagitari bakurigeria mauga kinenge kiga cyabagaka inche kichekiwe kiageramba akemepira mono komenta nayo ntubwate abantu bagocha kurwa Huduma Center abagaka balotuzete ibande usoyo kubwata mbache babwatiwe ibande eyo nenseme iyo yoborwaria na services ichikaro ichigosori kiro chira ndi nchikaro ntori gosugulikara baroire boka kyaro muntu narotarware tutete kobokya maiso chigosori nchikaro umupira etimu eria bagaka bali bagakire safe time timu ne yakaruguru safe time na Musanyandusi bagaka buno bakale bachi bako mupira chiteka chinke baramnyoke geti muntu bwato mupira onde bwabaliki ese niyo batangasaji gose timu kuru media ne karo cyake timu kuru beno ntubwate timu ambara bya boto walikane orasha boto abakongo badoite chigoli maete inu akitora debe ngamo duite chigoli goli muri goitwa binde no kubwaterana nandi nego sori komenta na ntubwate timu ya baswati Oswati nakaro asoko sika tato mwabo nabegete kombe ya tato mwabo korukumasese cup timu y'abasubati ntukabate timu korubo basinyabite bacho gwakane timu y'ibeno eye kubwa enyore egekombe ego ne certificate na chabaye mbia mono sana najenga boli tukolikale BC kegima ne abageni bese ko bahariga niwe mbara byaba ama minyoka nakaro ababugia ba kongu bali abakoro bagateri cyane kiri kikoro cyabo nyangirisa oya babo oyaro member babo mugakara Lawrence Nyabira Evanisi anyona gechule abandu gitenyi namba kobu no musaba moke mugaka kurukunga siko papa siko Joseph ono bali ko nyamungu na gomboli ngamula ko raba Moses ya remember life Steve Ariko likolire Jumapili amo na yo mheshimiwa apa gani mbara ibakagire goja ku Grace occasion ye intukabwate abageni ba Kinyoro ntubwate abasachambaro ntukabwate kominyoka utanya kominyokande abagaka mbakaro baguchina bangina babo bakari egete yo kominyoka berege tumongino torenga ngogotangana ayo bwato monitor ono igo bere igo tora tangana igo minyokire igo tutanganeti igo chiko solijira bune chinyinge ochwa ne karo ntukabwate ochwa kurubo baracho bagaka bagucho kurubo ochwa baracho ochwa kurwa kigati kurwa birongaria ntubwate kurubo basi na kurunya bisabo bagucha kuranga mbara ibakwira kombe achiko solijine chinyinge function insanga bira chake function mambi kuchaka saa 12 mpaka saa 3 na masabo wano kuchikabo chikosoli chimaiko chaka amakano no bale abagaka bali beke gusi babo choi onye utete kumanyike gusi emetienyi na kekoro yeke gusi orole chibicha nchikaro ntubate bicha yotenyo tubate bicha ya Musanyandusi ntubate bicha ya Sakagwa abantu baiche basome na ande competition ne karo yogosegesa umuliro tukabwate timu kuruke umbu timu kurubeno gogosegesa umuliro ngogwokya umuliro igo basacha bano kwenye twirananire bona ituri lituko ne lito likale abangi nambaje batoko batoiriria atere
Senge njuliri alenge liabo ndu ajito tukaligereri. abasacha mbaro matamati koiririata Yes. lakini indikaliri abang'ina lakini uyu urache ntokomoseria wana Nasangame. none okorora ng'aki karata ekogokia maiso na bakogokera kini rituko rinene irikareria bagaka. Okay, mbia mono. Boli bondi nakobori ng'a abageni bachikire gocho ndake mbara byaba. Abageni n'abange bare kegera ntukabwate omugeni okuruku ng'a kaka wira matand buna Papa County gwetera omong'ina Pedro mongino omong'ina wae Mama County. Mama County Neskenene. komenta nayo omanyete omusubati orenge Mother's Day yakuruku ng'a May Simbarati first ready Yes. na bono Father's Day kinde nkero kiratange Governor Simbarati tacha abomogedi Ogoira niere njira. igo bono omogeni bwesiko onye kinde nkigutuka kibeterereti omogeni bwesiko gakuruku ng'a egavana ya Kisii County His Excellency Simba Arati. Okay. Mbia mono mheshimiwa kuringana na ili tukeliga gwatoereire mutegereri ogenderete kumutegerera mheshimiwa Steve Arika orase mbeo gabono igaro mu MCA oibeno ogwode ekeigana boke gon drive nguburinga kwabere ko gukora function kinyinge sana jinsemo giri kya ibeno kurwa matukaya make wachore tuno mu MCA tutaraharora chigokorwa ande kwairira abanyagitari ali severally kwairire abantu ba chigosori ebibande uduma nini ne abantu baibeno igo ba chandegete mono gose andake services ichonyera chitarengo tingo tebanga abantu baibeno mbachandegete jagera moyo bali kogera no kugendera somura yunda ikeiri nenje nabwatero gochimutu kogera bintingo kolekana byarenge nande nimbikole nande nimbitige nonde nabigenderere igo ntoko tebaga nibikole mono bire ibeno kogera abalari barachori baro nanda abantu bagenderere. Okay, magegan kwa golire binte birakini sio sana vile no magegana bikolete etaba utiero bono magegana alikonda nabori usino mu MCA nkolentandike wanja gusaba libaga bono tindi gusaba libaga ikyagera abantu baibeno bangete chinguru bona ayo mu MCA injo mu MCA abunona ale goja bona kero mu MCA siasa nirabo ekero ibinte bigo kwa bikolire tweigure aba MCA county ngorora mikachire besanjiraru national government mara musaro inono moke mutakeire komentu chi services esebi karo binge chi county kindi cha siekire ne chinde chiganderete go sieka onyamaganino ta wikiranigwa ngakibona yoko nyara gokore binte ende buire besanjiraja mugore mirajipara e budget ya ngororo ya 2022-2023 nero mware gukora kolera kungura bintu bikega biri byatigeze besamuranyora bya akibona ayo kunyara bantu bandi bakorera nga ba MCA tu ajorete bakirete mbarakora ke be MCA mbayo bakirete tetena buranyora umuntu kolero igotite aiga buna bono abe MCA mbaro bachoriru gatatu mwako mutangani yo kabere paro mwako 15 bono lakini turi kugoba okwane ikibakolete igona buranyora abandi bagokora unkunyu mheshimiwa we come from around into journalists singomanya dole bindona kibigokoleka ikaikwa buna bano tiga banongo tebi bonchari yes mheshimiwa Mbati karenga chori haya toche mheshimiwa Timothy Ogugu toche mheshimiwa Ombachi nagi oyo kimonge nagi yani igoko tenga mbali kokora no tenga mbali kokora ba kolire previous rino bali gojoru I'm talking over kurumwacho le tunimi no etabauti oranyole nje nganje tegocha media nabande ba korangora batari konya gutangasa ase media bwana mwanda angelia mwambuli gora Mother's Day nabako yono mu MCA nabwate kyagara ali assembly
kasi eto okora iwe konyale Nenko. ntobwato mwe msio tenete sports ntobwato tenete chisemi oyo tenete afya Yes. oyo tenete agriculture bulemi iko abantu abagoika tubwatira namo twins otatige tabauti naro utegete gutangaswa naro utegete gutangaswa. Okay, abuntu maete na kidogo conclude nditwe ka sengencho mangana ninu tokobori amangana ninu togotarira twarora twayarete mesa. Akwaya nilibu naye. Now, ekeronde bado asayo mheshimiwa Reka ase echinsemo chiri chia ibeno. Nkwera nande elia siasa kidogo. Ndetenda kubori nga baada ya Father's Day yere mambia. Nabeko nyalekanaga ali obe bisi monoto nyara gukwanira abantu bonsi goso kwana sege kege abali bagotekerete mono because imba maitenga mambiende neli tukolina nasole muro verikina ende obwate asabantu baibeno specifically nabto gukwanira bono magana magenda roro turuchuna bono tinguche gukwana yebe no moni kere ne Radio International nga gosogianda otatiga bono chira nchiro na rieta bantu bibeno ngotemande nchikirani yekogera nari nabatebe tinga nchitindi kuganye myaka etanere tumaye gochaka kora nkinakorire omwaka okwera bune pacheti gocha tuikaransa twaraga nkiyakorekanire ingige tarakorekana egere kiagera chinguru nasabete abantu bebeno bange mbachinga bono ne semo yane kubakolera egasi Okay, bono digamo nongo sokia ke kurubeno bado orayo litokukamba naye awe nande comment kando na Mother's Day Father's Day kando na Mother's Day yaera challenge nera yemo na nyora mongine yo mananga kritesimi oli miaka 94 yes ogonte bintu tatabwatia maguru na kitogo ikagabo iko ngokora Father's Day abanyina bali babwate miaka 90 ko chigoro nabagaka ba 90 ko chigoro ninchemba kolere party day yogoserekea wika 90 ko chigoro tarigente kereke wiki miaka 90 yeah okay ekero tura sobo koreri we county bono iga tuarolire emechande menge ase ebikaro kisi county numura ase ebikaro no ebikaro mbiteneniri osento teneneti airi kwende kyarambara bagoteneni kyaranche nondi igon aba MCA bagoteneni amagani ino naralia amagani omanyete buna bono sokotebekene ntuli kwebole gosene mesara ntutagete na kiroge kenkiri permanent eketali igie sokoro yane nyaliacha usegia tatarika ura tengi kiroge kigoko gendo tema sokonyara una bono abe mseba jete bale kuli siringi 1300 mutenyi abatu anyora bale kuli 146 abatoro tokuli 86 na kitoko bolinga inki bakonyago keli chibasi chomwe MCA intuna tolie chite 6 ntoko complain ekogera no tole lakini aba bako chikuocha mutwe kere segie tokorwana tali tokorwana tonyora tomentu muzara intubono tokorwana se bali bagocha banyolenga intubatigirite kwende kyagera konyorana nabandi ba Nairobi bagotwara masugusugu nga umwe nyora chibesa chine chinyinge nekyakogenda no inu kolenta amagendero mashindani ingakero mugabano itu Simba harati mbiya mono ikyara nanchanga kire ward budgeteri milioni 41 lakini echigo go budget kwanza national chire ekerjero national chigo cha executive chanyora sijiko endali na ndi bono ngotayatenga chibeso nyetwachire kolento bora ikurugoro bakansa inki chibese chiga tutachirusiri bono na inde as executive ya Kisii County chigenda ase ward ekera abantu bafiri abantu bayiwenga ki kweli ntwakolete kuru national
bintu bigacha Kisii County bono bidase ward igona byebyo tokobori kekogera ntoire chinguru choko overside na koranga inkigesarigete kebekubiya. Okay, mbia muno. Finance bill nere gaiga ya somiru parliament kabire nandi necheira nigu ekinege ntoke bakunete mwensi binabarai nabana inchi bonsi ba Kenya abantu nkolera bale. Tima itiko se kwa yerolire lakini gwikira bono iga aye ekerengere kia ongerekie kase finance bill. Maite ntwa agete chikura. Yes. President gacharo kurukunga William Dr. Samuel Ruto. Yeah. Nere president ya Kenya tuanja Neroro. E president ye ate birengere nchirego kolega asiniye. Nero ko control parliament. Intunkitora kwani. Yekogera abantu bono bagwaka chikura bune president yetagete. Usebune kubatebye nere bunatagete management. Yekogera wagotenga kubali yaishe. Materia munatenga kubali yaishe. Iga singi nchobono ni nchanta benga financial bill nembe. Tinko ni change. No hikindo mwemsi begodi yebeno. Lakini etigalite stage ya mheshimiwa ekiagera ekero litanga. Stage ya metigalite. Stage netigalite. Abantu batebigunga imoja. Oyo gocha wateunga nyakeiga. Nandi kakiri gente kituruchi. Okay. Negendo kibugate ebirore binge abana inchi andake baro bakore abana inchi mate bakwenda buno omurayobo agukwana bange mbara soma yente kembali kugegera. But lakini nende naroche yaike irenga kinga step yetigalete libagali ya ruru ryo okora amendments ibintu gete bichenje chenchi wake kiagera nabokoro ngomurayi wense na tegerera bintu bingi. No ase ibono byo guchenja. No itakira abuto bwatirane onye libageririro numurayi atateng ekena kintu tegechenju osekene kyabantu bararamikire mono. Okay, e budget njasome tu. Tuharolire ekororekana ko ebintu gete tax gete chiko chire propose ya se finance bill yega chiabere nabokoronga chiabere factored ase e budget yasome tu ekiagera kero kuligereri e budget yeri kibase chinyingi nabo kirengire ko chikorukorwa ase enseme yega nakiyago cherete buno murayi budget yeri. No e budget no rochenga ni golere. Otatiga no gote bibono no gotenga ki onye konyo ukolagira gatatu lituko lagira kabere. Onye konyo gogo simike bitumu murawo yo motema simike ebere. Igo bono goika tomente chinguru asikirigen stokokora. Yekogera ase economy yetu ya bono ya Kenya telibu yora tebenga nkwego karitore. Nkolere sa. Okay. Yeah. Mbemo omotegereri go mubwate mheshimiwa Steve Arika na baro round na bakwanira manganonsi lakini ndekerenga kie twamurangereri gaiga rero no muyego yo igabwato monene ase wodi ya ibeno litukoria Jumapili kitariki 15 omuyego gorunga Father's Day litukoria abatata baito eria baba bandi aera na abono ne abatata baito toko inyona na barabuto abagokera litukeria Jumapili asaliganitia bageni ao ne kitimu chinde chinyinge paka noena barali na intuntobo etimu yeito nekaro ababugi bali abakoro n'abantu abange abanyegeta ali mbaboko rukinsa mu cyonse bina atebire igone lituko liyogo konya abantu bali babwato bulemeru ao mono bwa marweire kiagera n'ekinyegeta ali achikire gochagalia. Okay, mheshimiwa tutarakora ikiagera kinga kichetu n'ekinga na ningani abategera limbanje tekugamba naye abandi baragukwania nindu libaga babiri batatu igabangina nabagaka linde banyale kugamba amonaye alibolinda kuboliga gandiringa abantu karoba inyete goja chikosoli chingabune echo ngosemeli balenga mheshimiwa na barato ekende kisa wadi nchikaro ege kombe nini bakurwanire kombe gikaro na watenye timu ya baswati kombe karo ne yiyo chugwa ke kombe gikaro egerere ndi koranga muntu nako na kombe ngaya asinagenda nandi komeki litukeliga abantu bali nyole
na kumanye kogera ene seminar no nyina kada nkurore Kisumu bache balente seminar yabasomya abantu igoro yobolebi na kwerinda. Okay. Siasa na watote makonyiba chira lakini twanyora nga yachire. Naro jumu chifu wipo ino se county ya Kisii ama na section yaba MCA bako blame sana se bako raga ege koleki abete South Mugirango asa Matanga. So mheshimiwa Osoro no mheshimiwa Simba balinge. Aye na ebunu murai yoyo mo bwa barai ba Kisii county. Ngiora kwa na segentukeri. Ojena bwate chinguru gintu kiri nkire kasiki kukwano asere di life yakogera bo asengencho bali nabana bamwabo babere omwana wamakunga gwasiberi amabera gosengaiga akuma na kalika nyumba gatakere omwiboli asoroho ikine kina egeke abagaka bekinyoro babante korangiri Simba barangiri nosoro babaikaranzi kose naona mu pastor bweka kitali gento toko nolinga Osoro na Simba nkoma na bale maybe abantu mbale batagete kororo kalanga chise ginchiro baroko nyor bako take advantage ukoragirira ngaki Osoro nkurwani gole mushimo Osoro nkurwani gole gose gabana nkurwani gole iyo ikinege ntegeke ona emekenye na urate ungarangiria ngo mushimi Osoro agiria ngo kabana otegerere morose chai munywe munga kitoko bune etari nsegi ne togotangaza to nyateka ki kurwana bali yani karaba ko mwana akoma na nyomba omutule cyo chikomurigeri Okay. Kisaga saga jabere jikorora kane tauni gaiga asa bantu ba polepole ayino menyi bwe tauni gaigore asa matuka mange nonye ko kora emeremo yawe ibeno okuvuga osemambi kwagenda nankano menye tororo kisaga saga kiri gwikira bono iga numurahingi orachikwanira kangana kamo no ase kisaga saga kirocho sabantu ba polepole koba boda mabirira nali abandi balenta propaganda ngonganyi gumuli abantu chitembere chichimuka igoro nebintu bona abantu baitu batakere kukwanirana icyarekera mu kurwana muntu kabiro mbayo banga sekisiga abatukurwana n'abagusibo kabaito n'okunyagoteba nga asa abantu bateaniri yake tigababucheri gwa masabo na kugaya nebintu. Okay. Biamono, kuboderi swali ya somo heshimiwa usikende komenta gachitaika chatigere chinke gotu 0706 1818 22 0796988630 sabangina batabangina ibereiga nabagaka ibereiga elinde omweshimiwa swake kurwa achigoshugulikera ebintu binde onyorenga nigo tukwanira litukuria Father's Day elire litukuria Jumapili asomo ego monene we counting ma okalichensa mojiri chebeno hello okisi hello otiwa yes nako hello sekretari kwa numu wetu kwa me amosecho ikinago tiria tera tiawa korire kenyingi mana nya kugo mu misio bitago kora buno gukora ikia ogwa ko kora nyore mbono kago kuri miaka 5 okonyora kwa bikurire pi uyise betabi kwa numu wetu kwa me amosecho. Okay, mbiamono Kisii FM hello. Hello Nakenya. Yes. Na stilo murayo yani murayo chete nguma. Wairire vya samanna. Wairire vya. Ente isiandani ni amani kwenye matuta. Ente entongo tewaiga. Father's Day ya tewa. Igaba ngina nende ngoja tole katayara tara roki bindevya sina bangire biyega byose. Ino ndikarora no mugocha gocha. Kisii FM hello. Kisii FM hello. Yes. Musisi tonga sangara. Nje mara ko bori mwesimi goyini mosigete sana mpangie. Mara ko boria. Tore interesti neme chiese into che kurwa sitiko sticho skindo gose parioka. Okay, no liboligia. Kisii FM hello. Waire bia Nakenya bora. Waire bia.
Umugeni Steve Wairire biya. Wairire. Ndena ngubuli kumurayiga. Ndio abantu be county kuna ntuturo county ya Nyamira agaiga. Otwalira ni gotaga abu nento sereke pamoja na hayo to sangirio siko kole michezo kuna ndio abantu besiko. Osena ko to ndio tusiara. Eyo mpenda milimo ne won kuruma to resipi cha. Okay, ya wika ni lilinde ndagwatija bangina ibere alafu to iraniri. Hello. Wairire biya. Pawatire mata nebekera. Ateka karako buna aba minto ba buna njende ko rubasiga. To ko boliri nga wasenge njeri ngolira niliale. Oh. Ta diamo boliga. Eri mababu ate. Okay. Eri yogo. Tukari kiro. Murari mekenya no mheshimiwa Steve Arika Wairire biyabo. Wairire. Amasene to kwana kurmenyin kwa iga. Elidanga jigante ben. Odena. Entre to kokora. Na ndengo matebere tia entre basi mwateri swali morioka anda ko monta moriri. Iga ko mori na mbaro meti ba wa ko bocho bwa kwa no bokoro kwa chua. Oba sikire kone testa igere mbaro etimu gete tagite goti cha segeti ga ari bosenaki. Okay, tuchakire eri mheshimiwa wako iraniri. Amangana registration yobo jobo gosoli chinde chichikaro registration ya eri. No, tiraro nyiti mwero etegete gocha. Na batoko mwati muri bageyemo. Nere chichiese. Yekogera ne competition. Okay. Na ndiri tukuniria bagaka. Niria bagaka. Omo yegoyo igoro bwe county ngima goso igoro bwa bantu bibeno. Ole ko babantu bibeno nale ko bekari kondo ngambere nabantu bibeno garia. Na chire Kisi FM. Egi. Bueno, otro yo boli como te vi. Kiagera mwanyo tangasire. Unabona mashabiki nata kireiche asome ikiagera asomia bandi. Yes. Nandi intuno bagusi. Unabaka beki gusiba uchukwana tari bantu bebe no buka bakwanira. Etimu guchukwa kambo basirwete eya basubati. Oboche obo mu burwete bo baracho. Oboche bone burwete kurbo basi. Bone burwete kurukegati. Igo kuikatori kinjene kitoko chamo. Nande pura yobo iga no na choletu. Bantu kunyamira ngonsabera barenga mashabiki. Abantu bonse ngusabira ekero umurai. Igo turu umurai bagusi. Etaba utineri naki ntobekere chimbebe. Eko garabna bono. Una bono yonde abateri anyona Evans kururanda tali yo ibe no yonde yo ba to terrete nga Josephine kwambuka Moses yo ya igo ebiga ne bintu by'ekikosoli no gosemia ntoriko siekera bantu muntu kunyara goika na bagoja uri oramigu kabisa ngoteba turi nande nkonyora muri mubegeta online abantu bakubuochi kuru nyombo cyabo ego gente ketari ngani ya Steve Arika ekinege into tokobeka gechiko konye gesaku geito abasacha batebigu monta konyora umwana muruka John Johnson mbaligutumia rete none rike gusi bantu basoma ngaki kolende gesaku Burukari yanga dite no nili umwana ikeusi. Onyama edenga arika nae kumbe rano wandenga arika ndato mina. Anyway, ase emega yao abantu ngo ichura bali sana. Mati sina sengencho bamaitenga okubangika nko bakole buya. Last time twengali Mother's Day abantu babeta bange pakanda ke okuba control crowd ranga bamochi kuhengere merobelyo. Ine merobelyo ki abekirwa semambi elinde go control a crowd. Ebintu bigenda burundu no emerobelyo balonko bekatore stand abantu bakumigegere barole yes ekonyoro umuntu uri ku perform galense bono kiro umuntu atete kumuikera arole na maisaye ikegera na bacha korora bono ku bekatore stand umuntu uri nyene yo gotera ali igorake kubwa abandi no nyora ara korora egere ne kamera elimo kubwata bya abantu bari gereti bate banga yaya
mekenya kurawu esigi nombuyere mbia mono ringana lyo moelio gujasa abantu bonse ba Kisii County no mugusio bategererete ekiagera wateba nyumo yugo no yibe nango neri kondo kwa ringana lyo moelio mushimiwa ringana lyo moelio nkira tebya bategereri bonse abategereri bategereri no kubatebi mwariganiri mwensi nyokunyara go ikororo yutanyare go ika na bakurigiririe TV yo bwate bosemi bonde bwensi tigango toriginchira chinde chonse yokurinda egisaku gitu kyomugusi egere na kero kigenderere kyagera omugusi egisaku kyae nekikikali gusira mono kubwa ebisaku binde. Mbia mono sana mheshimiwa. Oyo motegere ni garenge mheshimiwa Steve Arika kirigese na botore live as a YouTube digital Kiss FM digital na bono iga na bokunyara kubwatia chinkwane chicheito ekerotu akolire gaiga ngo muande akangana ko mwario kabisa ekeragoteba kwa heri kurwa studio elinde unakorora chinkwane icho onye chiago eta mheshimiwa tokolebo diga tokole ngwa kire director yaito te bangambia mono asene rokorwa inchire ya moto wikera bananchi na ndi nantebe tingano akale nyantrago como te bono tigaije ni kwa iri ayo mate atamanera mate gotera no gotenga tarinze igo era chako ikolera aba tata bande kana lo mutatale ase dancing kaiga egera abantu bararenga Kisii FM yaikire biamu mheshimiwa chinga kichingia atumira ne jinse mo chebe no litu kuria Jumapili tie konyora e credit ose airtime bwango muno utali koira chingaki